ai jengbi ba biyo kudu butara mokchari chagoinu ema na ngasi ju haitare kaka koi gi maru oina kaka koi gi mando ona leramije hoi hoi kaka sigi wahan thokse koi gi maitai gi da sigi wahan thokse ipai bu haktak te gi lairabra kamai tawbunu sigi matana kitang khangjan gi tanja do logjage mayam jengbi ba biyo kudu mak wahi wata kitang soi gi jaw go mayam ngakpi no gi dong ta haijage ai makha da kaka da lakchage makha tarak kudu fani fani ani ai haijage mamdo bhai bo wahai si maitai ai khoi gi oinadi masimakti leiramdi haidana thamjage adu masi karaida khanbo pono haibudi hoi khanbam gi budi lamang tumang dasu adumak khanai adu boi khoina isagi isugi imagi ipagi thorum thogai amatang pangna bo khona jarak matamda sona punglen haibudi akhoi gi sumang akhoi gi mung sangai sigi mamang da leiriba khoina sumang na thamnariba sigi mafam sida khanaba adugumba posakni magi maming sidi akhoina kari haina khangnagi haibada paglei layum Sui hairagasu khangnai paglei layum hairagasu khangnai sui hairagasu khangnai masidaida akoina leigadoriba makhong singsi kasin mari khudam moina haijarabada mungba sangai ma sarakku matamda aikoina mungba sangai sigi ju kasin mari chukfa mari fadana yumi mari pi adumai tawdana magi su kasin mari si leigani adubu akoigi sona punglenda khaliba paglei layum jiga mungba sangai siga kitang khena ba hairagadi magidi makadang mudasu makhong ohum awangdang musu makhong ohum maningdang mudasu makhong ohum adagi mamangdang mudasu makhong ohum na question maponi mayaida makhong ama piba poni mayaida piriba makhong sina kari haina khangnagi haibu matamda akoina tasengbagidi akoina urep tamba haidana urep si kanano haidana haijaba taragadi salairen sidaba ibdo che masina lepani haidana asumna thamjage kaka duga numitchida haitare ko akoigi tawgodoi akoigi mando khanba na hainarami bo ai wondu kitang khuyong na ai ani su mayam chana bido wai je kitang khuyong no je bokse duga kaka numitchida haitare akoigi thawdo ma thoye thawdo tugi numitchida akoigi kaka no hujik kachin mari ne khairamni je kaka kachin mari je karam haljing na phamgadage aduga thawaju mapung phana bugi damakta akoigi ipa ipuna liglam jingje kamai na jatpiro misi ju kitang khangjage ga fani ai akhangba khitang haijage hariba kasin mari haibudi maigai mari haibu tai ko kasin mari sidi tasengna taibung mioi bai khoina di phamba yabagi ayaba dudi leitre khuyum lai singna magi sakpan thongda haibudi kasin ibudok thangjingi kasin sida ibudok thangjingna nga khre ko adagi khana chawba ibudok wangbren sina mayai ji nga khre aduga asongi mamang thang mairam gi kasin sina panam ning thau haidana leiriba lai sina nga khre nongpok maigai sina nongpok ning thau kainok chingso mana nga khre aduga singkhai gi kasin sina singkhai ning thau apan basina nga khre aduga awang thang maigai sina ibdo marjing na nga khre aduga kobru gi kasin sina ibdo kobru sina nga khre maning thang maigai sina ibdo loyarak pa panggan ba mana nga khre aduna di waraga lai singchigi magi khubamji leigrabasu taibung mioi bai khoisina paglei layomjigi akoi basi phamdaba yadabanina maning thangbasida aikoigi awang kobruga tainabagi kachin sidaista thong ama lai adai singkhai gi hek kachin mamang thangbagi je singkhai thangbagi kachin waisida thong ama lai masibu achang thong haidana ipa ipusingna thambirami masidaisida makha thangbada phamiba ipa ipusingsina phamel haidana khangna khara adagi maning dhangbada ahal ahungumba phamiba mai thongji phatkarga makha dhangba charukida phamijina phambai haidana khangna khara adagi mamang dhangbada phamibasina naha pham haidana khaidokhre aduga awang dhangbada phamibasina mangsok haidana kudamoina luhongba ama aikoina langakku matamda sondagi nupa mayumgi lakadoriba nupa mapa amadi ahal lamanjingina phamgodoriba mafamche awang dhangba maigai sine awang dhangba maigai sida makoisi phamgraba matungsida haujikangi arangbambu oiro adagi ipa ipusingna karigumba masi aina wa henjana haibu yauragasu warubigana magi asomdagi chegluk nungsang puba haibudi makok singba haibatai mayamna jatra puba hainabado jatra haibusigi maronsi akhoi maramsida irei leiramdabana makok puba makok singba kudamoina lai haraubudasu maibi makok thaban chongum matamdasu makok singba masigi kanglonsini akhoina hek chasaribase singkhai ningthau apanbagi karaksida thongida hek changa kana mana changakpasida kanagumba arangum kharana makharomda leithoga tulasibongi makhadangbada punaba honayeba masimakti kwaidagi phattaba maramdi khudam oina yamta khudam dang pijarabada akoigi makhadangda phambiba phamensida phamisi akoigi
lamdamsida leiriba ipa ipu ahalsingneeba masida moina nesalaga chappa yadeeba kudam moina yum amada phamen phaksida ahal ama phamam matam aina yumduda changu matamda migi phamen phokto aina changu yaba nateba aigi awang nakan sida aina leigadabneba adu leiduna masida piramibsidi isa ibungona adum khanbiro akhoisi ana maha sunabgi mawongda akhoigi ithakta nation bagi mawongneba makhoina masida chatlaga masidaida aduga phawdoga chakhrisi aduga piba aduna mu lakpa kandadi awang thangmududa changhalla natra adu hoitargadi makhoi anina laiba lambi si tinadreba haibidi lambi si samji khaina khreba adu hoitargadi akhoina numisida isagi damakta fanabane no honariba thauramji masidagi adum kaiba hawgrabra haibadumadi ai thamjage aduna yaribu makhaidi sum akhang hai oja singna takpirapugi matungina nanai aina haijabani asang thong haidana leriba thong asi mamang thangui singkhai ni to apan baga adagi nongpok ning thau haidana leriba magi yumbije sigi karaki sida thong mu phalesini aduga maning thangbaisina thogal thong haijaba tai masidi thauramsibu kachariba macha masu oibasingna laitin khorimnabgi damakta phatpa thongni aikoina thauramsibu yaubira raw haidana sebaw pijarubu matamda mayam lakpibu khudingmak mamangi thong asida loinabak changmam thoi masi makoigi thongni haidana asumna thamjake kaka aduga magi akoigi sigida tawakpada akoigi jatra di haibdu heng nungaite na mayam ju haibi adum habiro isaibunguna sum khangdabdo adum naina sebaka hoi akoi urep tamba na haram ni jaga hoi sida urep tamba gi amakhak su jawro kan laiba male kaka mani masigi sigi nu michadane kaka hoi akoi gi jumdugi jumbu jingna kari thawai lawgadage haidi jumgi jo khoi mamang do di haigre hoi ado ita sigi content jin anobam kha oirakpanina mani kamaina tawgadage kaka siju karamba wa makhan hapkadage kaka khwaidagi maru oina karamba wa laitragadi karambana sinba yage kaju khitang khangjoge kaka siju khwai maru oibra khanjai pare aina yam haijaning wa masu nangna yaure ko masigi wasi tasengna makidi akoina ngamjaragadi utang sina khwaidai phayeba utang si aikoina mong sangai ma sabdasu utang machel amtang di hapu hoi akoi mamang dasu haigre ko adagi yum sangaba numitasu magi asi thong thingbai matang sida utang matek amatang thingu haidana khoi hai ko ibungogi yum sangaba dasu adu mangai tawrega nate leidana ko mayam akoina nate harga utang payam to su kiramba haibina singba taw utang haibu wasi matau karamna oigibano kadai dagi lakibano haibudu ai matek sima matang ida thamjaramge adu lai lain to sana masisina maigai mari sundai ni panse phongkhong koibai matangse sigi matangsi lain to sana masisina phongkhong koiba ngamdaba amata leite madi taibang semi mapune ba pakhang ba konin tukthaba haibasidi taibang mioi mapok langon oibani masi mana loina khangeba aigi nausi phambanse adum sina hujanu adubu ai koiruge haidana mana chatkibasi nongpok singkhaida hana chatkibani masi chatkibasigi maram sidani ngasai mana chatkhiba maram sidani akhoi tangun sabasina nongpok singkhaidagi tholakibase sigi mari sineba ko adu mana chalaga magi mari si chalaga awang kobru unare adagi di sanongi akhoi ibudau thangjing unare chupani ko farisi mana semjari malemse kaidana mugi chupani asonda mu khana chawi ibudau wangbren thaname ko masi kasin mari si mana chupani pa masi yumda ju fari bani hojiki paloi la yumsi ju fari bani malem taibung pan ju fari bani masi gi chupasi ma phabana koina thoram ji kaidabane ko matam sida mana pamba kairel ma sijine ba pamba kairen si mana thak kumthara kanda mana panthau ma pagi manak ta changu matam se pamba kairel si sab leple madaida ai dok sana mai na ha pamba kairel hojiki thogai lore nang ju chalo dana hairakpane ba pamba kairel sina lining tho ai di lining thogi matung injabani ai mafum kaida su chacharo hai dana sumna hairakku majna lining tho gi mapau si taba ma lining tho sina pamba kairel gi mapau gi taba matam sida he pamba kairel aina nangi na tau yengena yengbani ni nang si aingonda gi thadokku yaba nati ni se ngasi koirong nongja dagi di nang wa ama oina haukhro wa si ki koloi maming di utang haidana thon khro taibong mioi bagi phattaba haudi ba thorum thauda amatang lakpada nang na nangak tok thina ngak tho uro ko haidana utang ji thambiram bane ba aduna ni utang haribu wa sina akhoi gi hingon ji phattaba lairam tilam tang thogu matamda masi mayai da thabat kai thoga mabuksi on thoga samaina khanthoga samang khaba matamda phatta haudi sangma ngamde na hari aduga loina na isai buna hangdu question du
ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯁꯣꯟꯅ ꯄꯨꯡꯂꯦꯟꯁꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯛꯂꯩ ꯂꯥꯏꯌꯨꯝ ꯈꯟꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯄ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯎꯔꯦꯞꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯝꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯂꯥꯏꯌꯨꯝ ꯈꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕꯀோ ꯇꯁꯦꯡꯕ ꯄꯤꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯣꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯅꯔꯛꯄꯅꯤꯅ ꯁꯣꯟꯅꯔꯛꯑꯦꯕꯀꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯆꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯎꯔꯦꯞꯁꯤ ꯇꯝꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯣꯡꯕ ꯁꯪꯒꯥꯏꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯎꯇꯪꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯜꯂꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯅꯝꯕꯁꯤ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩꯁꯤ ꯇꯥꯟꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯦꯞꯁꯤ ꯇꯝꯕꯁꯤꯗ ꯃꯁꯤꯗ ꯇꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯎꯔꯦꯞ ꯈꯨꯇꯝꯁꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯇꯝꯃꯤꯕꯗꯨꯒ ꯃꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏꯕ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝꯖꯥꯔꯣꯟ ꯃꯥꯄꯜ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯟꯖꯈꯤꯕꯗꯣ ꯌꯨꯝꯖꯥꯔꯣꯟ ꯃꯥꯄꯜꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯎꯔꯦꯞꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯨꯟꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤ ꯁꯪꯒꯣꯏꯒꯤꯅ ꯑꯃ ꯌꯨꯝꯒꯤ나 ꯑꯃ ꯄꯥꯛꯂꯩ ꯂꯥꯏꯌꯨꯝꯒꯤꯅ ꯑꯃ ꯁꯤꯡꯒꯩꯒꯤꯅ ꯑꯃ ꯆꯥꯛꯁꯪꯒꯤꯅ ꯑꯃ ꯀꯩꯒꯤꯅ ꯑꯃ ꯂꯦꯇꯤꯟꯒꯤꯅ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯂꯛ ꯑꯂꯛ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯏꯌꯦꯕꯀꯣ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝꯁꯤ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃꯇꯪ ꯄꯤꯖꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯍꯨꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯎꯔꯦꯞꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯉꯥꯅꯤ ꯆꯥꯛꯆꯥꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁꯤꯗꯣꯛꯀꯗꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯑꯗꯨꯐꯥꯎꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯒꯅꯦꯕ ꯎꯔꯦꯞ ꯅꯪꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯣꯏꯔꯧ ꯅꯣꯡꯖꯥ ꯑꯁꯤꯐꯥꯎꯗꯪꯗꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒꯅꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯨꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈꯤꯗꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯅꯒꯗꯧꯅꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯥꯒꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯉꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩꯅꯣꯒꯤ 12 ꯂꯥꯟꯅ ꯊꯧꯔꯝ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯐꯥꯎꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯥꯁꯤ ꯖꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯨꯟꯒꯗꯧꯅꯦꯕ ꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯃꯥꯁꯤ ꯆꯠꯈꯤꯒꯗꯧꯅꯦꯕ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯠꯇꯗꯅ ꯃꯣꯡꯕ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯄꯥꯛꯂꯩ ꯂꯥꯏꯌꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯣꯟꯅ ꯄꯨꯡꯂꯦꯟꯁꯤꯗ ꯎꯔꯨ ꯂꯩꯗꯅ ꯂꯩꯁꯟꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯣꯡꯕ ꯁꯪꯒꯥꯏꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯥꯁꯤ ꯁꯨꯝ ꯃꯊꯪ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯦꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯏ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯊꯧꯔꯝꯗꯨꯃ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯃ ꯊꯣꯛꯅꯅꯕ ꯉꯥꯏ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯎꯔꯦꯞ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯩꯅꯕꯅꯤꯅ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯦꯒ ꯐꯖꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯏꯃꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯄꯤꯅꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯀꯠꯇꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯆꯔ ꯅꯥꯡꯈꯠꯇꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯈꯣꯠꯆꯟꯕꯤꯗꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯗꯅ ꯍꯥꯏꯖꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯎꯔꯦꯞꯁꯦ ꯇꯝꯒꯅꯦꯕꯀꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯎꯔꯦꯞꯁꯦ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯎꯔꯦꯞꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯝꯈꯤꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯁꯤꯗꯕꯁꯤ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯛ ꯑꯃ ꯀꯔꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯨꯏꯅ ꯌꯦꯟꯅ ꯁꯣꯛꯇꯅꯕ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯒꯅꯤ ꯍꯦꯛꯁꯨ ꯊꯝꯅꯔꯤꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯒ ꯊꯧꯒꯥꯏꯁꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃꯇꯪ ꯑꯩꯅ ꯁꯝꯖꯤꯟꯖꯔꯛꯑꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯁꯤꯗꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯁꯟꯗꯣꯡ ꯄꯨꯃꯥꯏ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯒꯥꯏ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯏꯀꯣ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯧꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅꯗꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤ ꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯟꯗꯣꯡ ꯄꯨꯃꯥꯏ ꯂꯦꯞꯄꯤꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯒ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯁꯤꯗꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯦꯕ ꯃꯗꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯧꯍꯩꯗꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯑꯩ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯁꯤ ꯃꯥꯡꯇꯣꯞ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯣꯟꯅ ꯄꯨꯡꯂꯦꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯑꯕ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯧꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯇꯥꯟꯅꯔꯨꯕꯗ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯟ ꯑꯃꯥꯏ ꯄꯤꯕꯥꯁꯤꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯨꯁꯤꯒ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯣꯟꯅ ꯄꯨꯡꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯛꯂꯩ ꯂꯥꯏꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯕꯨ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯩ ꯂꯩ ꯀꯠꯇꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯁꯥ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯝꯁꯥꯁꯤ ꯈꯣꯏꯔꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯈꯤ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯩꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯀꯀꯥꯅ ꯌꯥꯝ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯨꯝꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯤ ꯀꯀꯥ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯣ ꯂꯧꯖꯒꯦ ꯑꯩ ꯋꯥꯠꯍꯧꯕ ꯍꯦꯟꯖꯟꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯌꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯀꯀꯥꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯀꯀꯥꯕꯨ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ